OK, sdim ysgol, ond mae fe bron yn hanner dydd. Der ymlaen, Al. Mae wythnosau ers arholiad ola, mi eisiau gwneud rhywbeth 'da'r gwyliau. Pam? Be ti'n meddwl? Pam beth? Oh, Jesus. Sori? Gaf i lawr nawr. Oh, lovely. Ti moyn sandwich? Dim diolch. Tost? Fi ddim yn gwybod beth fi moyn eto. Bacwn? Sai'n gwybod. Ei, alla i neud quick bacon Mam, roll fi i ti. ddim yn gwybod beth fi moyn. Wel, o' ti arfer bita bacon rolls fi. Right, okay. Gaf i bacon roll. Alright? Mae'r ffôn yn dweud bod ti cael neges fi. No reply? Ti eisiau neud rhywbeth? Be ti'n gweud? Jesus! Dim i ti, mam. Dwi'n siarad i Mir. Ond ti ddim yn licio phone calls. Ti byth yn ateb phone calls. Voice note. Voice note. Right. Okay. Helo, dyma voice memo cyntaf fi. Sos coch? Oh, nice i ti joino ni. O'n i dechrau meddwl bod ti 'di troi nocturnal, ond wedi gofies i o' ti ddim yn lico dywyll pan o' ti'n fach, so, os fi'n onest, just silly idea oedd e. Na fe. Ei, so be ti'n mynd i wneud heddi nawr? Sai mod. O, achos mae hanner y dydd wedi mynd yn barod. Os fi'n onest, o'n i... Pam? Beth? Pam wyt ti'n boddran dweud, os fi'n onest? Be? Pam wyt ti yn boddran dweud, os fi'n onest? O, wel, sai'n gwybod. Mae'n just rhywbeth, nag yw e? Yeah, so, so mae'n meddwl dim? Sai'n mynd i ddechrau hwn nawr, dy ti? O, e. Disgwyl galwad ffôn, neu voice memo? Fuck my life. Beth wedes di i fi? Dim i ti wedes i fe, just wedes i fe o gwmpas ti. Gwranda fan nawr, Al, right? Sai'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen 'da ti, ond i fod yn on. A bod yn hollol. Pam ti bod yn gas i fi, Aled? Sorry, but... I fod yn onest, mae stuff ymlaen 'da fi. So eisiau big deal, right? Oh, no big deal yn hyn, na. Wi just yn neud yn un yn, yn emotionally available without judgment i ti. T'mod? Welis i hwnna a Loose Women. Topic ddo oedd how to talk to transitioning men. Trans... So i'n transitioning? O, falle taw nage transitioning oedd e. Um, na, uh, o, falle oedd hwnna ar ôl y break gyda Colleen Nolan. Ie, yeah, oedd hi ddim yn hapus. Dod â'r ffôn yn y drar messy draw fyna. Mae cadw dy ffôn yn agos at y ti yn gostwng dy productivity ti. E, glywes i hwnna this morning. Neu prynawn da. Ti'n be, fi'n mixo nhw lan. Ne, fi jyst mewn bit o sandwich mewn tywelwch. O, wi'n clywed ti. Wi'n appreciate o ti. Der ymlaen, Al. Gwrdd â fi hanner ffordd. Mae'n sandwich lyfli, diolch. Dim judgment! Wy'n siŵr taw transitioning oedd y gair. Gwrando, wi really yn meddwl dyle ti adael dy ffôn gytre a mynd am walk neu rhywbeth. Mental health ti! Iawn, mam. Ble oedd ti, Mir? Iawn, Al? Ond beth ddigwyddodd nesaf, Mir? Why read and no reply? Diolch. Dim problem. No way. Aeth hwnna'n dywyll yn really gyflym. A hefyd, Jason Mohammed oedd hwnna? Mae cerdded y ci ddim yn reswm i ddim yn ateb fi. Ydy hwnna'n well, Al? Spring break? So ni'n byw yn America. Mae hwnna'n ddal ddim yn reswm. If only you knew, Aled. Hei, cyfrifiadur. Gwed wrth Aled byddaf yn... Double life? No chance. Bydde ti'n cael panic am copio gwaith Chris de Guy. To guy this, Aled, you little... You little what? Little prick! Oh, right. Charming. Catch you later, Aled. Dim ond provisional licence sydd â ti. A so ti'n hoffi big budget car chases. I quote, "My franchise yn lladd y diwydiant ffilmiau." Weles ti hwnna? Aled, stop poeni amdanau. Just meddylia am beth ti'n really hoffi gwylio. Paid, don't you dare. Rhy hwyr, sori! More like it, Aled? As if. Ti oedd eisiau gwylio hwnna. Ti oedd e. Fi'n hoffi gangsters. Aled, man, what's with gymaint o negeseuon? Ble ti di bod? Paid â phoeni am y negeseuon, actually. Ti'n okay? Sa'n credu bod hynna'n ddim o dy fusnes di. Mor, mor ni di Aled. Ond nawr ti'n gwybod gormod. Lot gormod. Ie, cer lan loft. Ti'n gwybod ble ma fe? Mae fe mewn funny mood os fi'n onest. All right, flat battery da fi, sori, ond fi'n credu ti ti textio fi. Nes i danfon cwpl o negeseuon. OK, stalker. Ti'n gwybod beth? Be? Dere mynd rhywle. OK, fel ble? Cinema? Sounds good. Beth ti'n moyn gwylio? Comedy, action? Ww, un o'r ffilms yna gyda sado cymeriad sy'n cael paranoid delusions a credu bod ei ffrindiau yn cael double life neu rhywbeth. Falle dyle ti dewis mi.